Oh, Miss Gooey. This girl always gets what she wants. She wasn't so evil. I would honestly, I would be so obsessed with her. Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 14 of The Player. Episode 13 was ridiculously good. Good. Ooh. First of all, Miriam's big fat liar, and I don't believe that she was pregnant. But for the sake of argument, let's say she was. She has lost, or presumably, I guess, lost the baby. They didn't actually mention whether or not she did. But in the episode 12, at the end of episode 12, she was like, oh, my baby's gone. So if she was lying, she's lying because she knows she was going to get caught because there's no baby. But if she wasn't lying and something happened or she did something to herself, then she's the one who did it, right? Because when Tin's partner came, he was like, there's no signs of break-in, so I don't know what. And he was like, why would Tim do this? Just because she's pregnant? Blah, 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 blah. One of these logical questions, and then Tin was coming up with stupid answers like, he did it because he doesn't want to ruin his reputation. Someone must have followed me home and did something. Like, bro, really? You're stupid. But can't I mean, I was gonna say you can't blame Tin fully, but you kind of can, but not really. He's in love, or he's naive. And Miriam is using that to her advantage. She's using the fact that Tin is willing to believe anything she says to her benefit right now. And I feel bad for him, but because of his involvement with her, his boss finally found out and he's been taken off of the case. And so his friend is now in charge. His friend, who I thought was useless at the beginning, turns out it's Tin who's the useless one, and his friend is actually doing the job properly that Tin wouldn't have done because he's so hell-bent on blaming Tim because that's what Miriam said. Come to find out at the end of the episode, Miriam didn't actually see who hit her. I mean, we know it wasn't Tim, but she didn't actually see anybody, but she still blamed him. So, but anyway, the other guy, I think his name's Fight, he's now on the case and he found evidence that it wasn't Tim, and Tin was not happy, and he was like, she wouldn't lie to me. She couldn't lie to me. Bruh, she's lying to you. And then she steals his gun and goes and confronts Giwi with the gun. And I'm just like, girl, no, you ain't that stupid. But apparently she is. Because she really stole this policeman's gun, went to Giwi, and Giwi was just like, what are you gonna do? You gonna kill me? Fine, kill me. And she was like, I'm not gonna kill you. I'm gonna do one better. I'm gonna drag you down. And Giwi's like, how are you gonna do that? And then Miriam was like, it was you, wasn't it? You went broke into my apartment and stole the evidence. And I'm just like, you didn't make a copy. And then Giwi said the same thing. Giwi was like, if you wanted to drag me down, you should have made a copy. Giwi said, I burned that evidence. If there's one thing about Giwi that I respect, is that she learns from her mistakes. Okay? If she's coming for you and she falls once and she comes for you again, please believe she's not gonna make the same step to fall again. Alright? She's not. I wish she would use her magic for good instead of evil, but she's not. So yeah, Miriam's got no cards in her hand right now. She has the gun, so the episode ended with a gunshot, but we didn't actually see, so we don't know if she fired the gun. I'm gonna assume she did, but probably not at Giwi, or she didn't do a fatal shot. If she did shoot her, she probably like shot her in the arm or something like that. So yeah. And the preview for this episode shows that there is going to be on the news, so everybody's going to think she's a crazy woman. Anyway, there's that. And then there's Pitch, who has to marry Giwi because
the video that she has on him, everybody's talking about, why are you marrying her? You don't love her. Like his mother, his Matt. Why are you doing this? You don't need the money from her anymore. Like he can't tell them. He can't be like, I'm doing this so that she doesn't give that video to the police that shows me killing someone, because he doesn't know Miriam's alive yet. And the evidence that the partner found points to Pitch. I was really hoping it was Matt. I really, really was, because I want to see Matt go down so badly. I want to see Matt go to jail more than I want to see Pitch go to jail. And so the police went to pick up Pitch, and his mother's yelling at him, you can't marry her. You shouldn't marry her. Blah, blah. I don't like her. The mom's saying how she's going to expose that Huey was a pimp before this whole thing with her son, so that he's forced to break up with her, because if she ruins Huey's image in public eye, he has to leave her if he wants to save his career. But what she doesn't understand is that he's with her to save his life, basically. So yeah. I don't know if it is going to turn out to be Pitch. All the evidence points to him, and it always has. From the very beginning, it has pointed to him. But over time, I've come to want it to be Matt so badly, because I hate Matt the most after Kiwi. So yeah. And then there's Dan, who has Mikey tied up in a bathtub in some sleazy hotel, and Tim went to go talk to him, and he pulled a gun on Tim and was like, you think I'm scared of you? You think I care what you say? I don't know what you're talking about. I don't want to be Miss Gilly anymore. And Tim's like, bro, she's using you. You're her puppet. You're her tool. Don't let her use you anymore. And he kicked Tim out, and then he saw Gilly and Pitch's announcement that they're engaged, and he was like, the wheels are turning. So now I'm hoping he wises up and he tells the police what he knows. He releases Mikey, first and foremost, and gives the evidence that Gilly killed Homegirl. The most he's going to get, if he releases Mikey and Mikey doesn't press charges, the most he's going to get is accessory, because he got rid of the body. So he's going to go to jail, right? He was manipulated, but that's still a crime. He got rid of a body and he knew about it. So he's going to go to jail, but it's not murder. At least he's not going to go to jail for actual murder, which is by far way worse than being accessory, right? I think. After the fact, because he only got involved after she had passed away. And like I said, he was manipulated into doing it, to helping Gilly. But he needs to tell the police, because the longer he waits with this evidence, the worse it's going to be for him. And it's already been over a month. So he needs to say something quick before his entire life is ruined because of this woman. Because look, she's rich, and as sad as it is, the justice system sometimes favors the rich. She could buy her way out of it. There could be corrupt cops and lawyers and judges that she could pay off, and Dan could go down for everything, because he ain't got nobody and nothing to defend him. No money, no fancy this, no fancy that, right? So if he's gonna call Tim and ask Tim for help, he needs to do it now. And Tim really needs to help him, because Gilly's not going down without a fight, you guys. Gilly, she's my favorite female villain right now. She really is. She's my favorite female villain. She's the absolute worst. Absolute worst. I hate her so much. She's my favorite. So yeah. I'm hoping Tim's gonna come to his senses. It looks like he is in this episode. He's gonna figure out that Miriam's lying to him. I wonder if he's gonna know that she faked the whole baby thing. I'm telling you, she faked it. I don't know for sure yet, but I feel it in my bones that she faked the whole pregnancy thing, just to kind of, I don't know, entrap Tim. I feel like Tim would have I feel like he would have stepped up and looked after the kid.
He said to Eve that he was gonna, but we don't know yet. He was never really given the opportunity to do so, but I feel like he would have. He would have like paid for the child. He wouldn't have gotten back with Miriam, which is I think Miriam's like what she was hoping for, maybe? I don't know. Anyway. Let's jump into episode 14. ผมรู้เรื่องคุณกับผู้หญิงชื่อมิเรียมคนที่หายไปนั่นแล้วนะแต่ความสัมพันธ์ของคุณนะมันส่งผลต่อคดีส่งผลยังไงล่ะครับก็มาทำให้คุณอคติคือลายนิ้วมือบนไม้กอล์ฟอะมันไม่ใช่ของเขาเว้ยนี่ของใครวะคุณพิชยะกูเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอีพวกคนหายคนตายพวกนี้มึงอย่ามาตอแหลได้ไหมก็ถ้าคิดว่ากูตอแหลเนี่ยก็หาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้สิว่ากูเป็นคนทำคนอย่างกีวีอ่ะมันไม่จริงใจกับใครหรอกผมไม่อยากให้คุณตกเป็นเหยื่อของมันพวกเรากำลังจะแต่งงานกันครับเธอคิดว่าตัวเองมีอะไรดีเหรอฮะเอาเป็นว่าสิ่งที่ฉันมีเนี่ยมีค่ากว่าอดีตของคุณเยอะแกคิดว่าฉันตายไปแล้วใช่ไหมฉันอาจทำให้แกอายไม่ได้แต่ฉันทำให้แกตายได้ฉันอาจทำให้แกอายไม่ได้แต่ฉันทำให้แกตายได้ด่าทั้งนี้Ayo. Not her acting like a horror movie villain. Why are you walking right now? Acting all cool. You want to catch her? Run. Run. Walk faster, for Christ's sake. Like, there's literally so many places she could hide. Hurry up. You just walk in. Oh, Miriam. Oh no. Not boy toy. Gooey, please. Oh man. Oi. No, not Mr. Security Guard coming out. Oh, Miriam. No, I'm fine. Bitch! Ah! Oh, is she calling him to get rid of Miriam for real now this time? ครับคุณกีวีอีมิเลียมมันยังไม่ตายเป็นไปได้ไงอะครับฉันจะไปรู้ได้ยังไงมันตามมาจะยิงฉันฉันจะตายก็ตอนที่เธอโทรมานี่แหละแล้วตอนนี้คุณกีวีเป็นไงบ้างครับตอนนี้อยู่ไหนอะเดี๋ยวผมไปหาไหมไม่ต้องเรื่องอีมิเลียมเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง Then why did you เธอไม่ต้ call อง him? ทำอะไรอยู่นิ่งๆซ่อนตัวไว้จนกว่าเรื่องจะเงียบนั่นแหละแต่ผมเป็นห่วงคุณกีวีนะครับฉันดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันแต่ผมอยากเจอคุณกีวีครับผมมีเรื่องจะคุยด้วยฉันบอกไม่ต้องมาไง I never thought Dan was gonna fall this deep for Gibby. Because at the beginning, I really was getting the vibe that he was not impressed by her at all. For him to be so manipulated by her now is... It's impressive. Her skills. กูขอร้องเถอะ
ปล่อยกูไปได้ละกูบอกแล้วไงว่ากูจะเลิกยุ่งกับไอ้เมียไฮโซของมึงมึงขังกูไว้ตรงนี้โคตรนานเลยเนี่ยกูไม่มีประโยชน์อะไรกับมึงแล้วเว้ย You guys, that's right. He's probably been in there for like 2 months. Yeah, he's been in there for at least 2 months or more even. Oh my goodness. กูสัญญาว่าถ้ามึงปล่อยกูไปอ่ะกูจะไม่แจ้งตำรวจ ยังไงมึงก็แจ้งตำรวจไม่ได้อยู่แล้วเพราะถ้ามึงแจ้งไปมึงก็โดนข้อหาข่มขืนไงคุณกีวี And they suspect him for killing his girlfriend. I mean, he doesn't know that, ใช่ but ไงใช่มึงสมควรปล่อยกูไปได้แล้วไงเฮ้ยกูขอร้องละกูแค่อยากกลับบ้านไปหาเมียกู oh no. ป่านนี้มันคงตามหากูจนทั่วแล้วอะ Oh, the fact that Dan is the one who got rid of her body, he knows she's dead. This is sad. กูได้ยินนะที่มึงคุยโทรศัพท์กับกีวีอะเขาล่มเบื่อมึงแล้วใช่ปะเขาเลยไม่ให้มึงไปหา มึงกำลังตกกระป๋องเว้ยเผลอๆนะอีกไม่นานอะเดี๋ยวเขาก็หาคนใหม่มาแทนมึง ไม่แน่นะเขาอาจจะหาคนมาปิดปากมึงก็ได้เหมือนที่เขาให้มึงอะมาปิดปากกูไง กูปากเลยนะ He's not wrong though. คุณกีวีไม่ได้เป็นแบบนั้น Boy, bye. She's asked you to kill 2 people, and she definitely told you to get rid of 1 body. ทั้งที่เขาหลอกมึงว่ากูเป็นแฟนเก่าเขาทั้งที่จริงๆแล้วเขาแม่งเช่ากูมาเอาเนี่ยแม่งโคตรโง่เลยไปเชื่อเขาเนี่ยฮะมึงกับกูอ่ะมันคนชั้นเดียวกันเว้ยเราแม่งจนแต่อย่าให้คนรวยแม่งมาหลอกลวงเราดิวะเราแม่งต้องฉลาดเอาคืนเขาบ้างถ้ามึงร่วมทีมกับกูอ่ะกูจะไม่เอาเรื่องเลยด้วยซ้ำที่มึงจับกูมาขังเนี่ยแต่กีวีอ่ะมันต้องโดนเล่นเว้ย Oh god, now him still like he's quite literally still tied up in a bathtub, and he's talking about she needs to learn a lesson. I'm not saying that to him, to Dan, because he's still on the edge. Okay, it can go either way. Him still being loyal to Giwi, or him wanting to get rid of Giwi because he feels betrayed by her. But he's on the edge right now. I'm not saying to him what this guy is saying. I'm saying, please let me go. I won't do anything. I'm doing everything I can to get out of this joint. I'm not gonna still try and blackmail Giwi. This is how his girlfriend ended up dead. She's looking for her boyfriend, but she's still talking about dragging Giwi down. Like, I have evidence of you. Girl, go to the police then. Stop telling the bad guy what you're gonna do before you do it, because that's how you end up dead. We still don't know if we can trust Dan. And he's talking about, you have to help me get rid of Giwi. We can take the money and live comfortably. He's still thinking about the wrong thing. Bro. No. Don't say these things. เงินไปใช้ชีวิตสบายๆของเราไง That's the wrong thing to say to him. We don't know if you can trust him yet. เอาไหม See what I mean? Meme. Another thing that that just came to my mind. Why are they still in this place that someone allegedly broke into and punched her in the stomach to cause her to have a miscarriage? Why are they still here? Like, this is obviously not a safe place if they've figured out that you're here. Why are they still here? That makes no sense. You guys. Meme.
She's out in the world causing chaos. With your gun. I don't know what kind of idiot leaves a loaded weapon in a drawer, an open drawer. Like, first he left on top of the fridge. Like, แล้วเขาหายไปไหนอ่ะ มี stupid. คนมาทำร้ายเขาอีกหรือเปล่า กูไม่น่าใช่อ่ะ ในบ้านไม่มีร่องรอยอะไรเลย แล้วเขาจะไปอยู่ไหนวะ ออกไปตอนนี้ก็อันตราย หรือว่าจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่ามึง เขาเพิ่งแท้งมานะ อาจจะมีอาการอะไรอีกหรือเปล่า No, she didn't. แล้วทำไมเขาไม่ให้กูพาไปวะ ไม่รู้ว่ะ เขาเห็นมึงทำงานอยู่มั้ง กูว่ามึงไปเช็คโรงพยาบาลที่มึงเคยพาเขาไปก่อนดีกว่า โอเค If he goes to the hospital, is he gonna find out that she never had a miscarriage? Please. Please find that out. โทษนะครับ ได้เห็นผู้หญิงคนนี้มาที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่าครับ ไม่คุ้นเลยนะคะ รบกวนขอชื่อได้ไหมคะ เดี๋ยวจะลองเช็คในระบบให้ค่ะ อ้าวสารวัตรตินสวัสดีค่ะ หัวหน้า มาถึงโรงพยาบาลเลยมีธุระอะไรปะคะ Spill the tea, doctor. มิเรียมนะครับ ผู้หญิงที่ผมเคยพามาที่โรงพยาบาลแล้วบอกให้หมอเก็บเป็นความลับนะครับ ที่เขาแทงลูกมา วันนี้หมอได้เจอบ้างไหมครับ แท้งเหรอคะ ครับ สารวัตรตินเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ วันก่อนที่คุณมิเรียมเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเนี่ย เธอไม่ได้มาด้วยภาวะแท้งนะคะ I knew it. หมอจำคนไข้ผิดหรือเปล่าครับ ผมจำได้ว่ามีมเขาแทงแล้วก็มาที่นี่จริงๆนะครับ หมอจำไม่ผิดหรอกค่ะสารวัตร วันก่อนเนี่ยคุณมิเรียมมาด้วยอุบัติเหตุนะคะ เธอโดนของมีคมบาดที่ขา วันก่อนรู้สึกจะเป็นขาข้างซ้ายเลือดออกเยอะมาก หมอเป็นคนทำแผลเอง หมอจำไม่ผิดหรอกค่ะ I knew it. หมอแน่ You ใจใช่ไหมครับ แน่ใจ liar. สิคะ She stabbed herself in the leg. ขอบคุณมากครับ That is so vicious a lie to tell. Oh, I'm pregnant. Oh no, I have a miscarriage. Poor คุณพิช Tin. ยะครับ ไม้กอล์ฟที่พบลายนิ้วมืออันนี้ ตกลงใช่ของคุณพิชยะหรือเปล่าครับ ผมไม่รู้หรอกครับ ผมเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟไม้กอล์ฟผมเยอะครับ ถ้ามีอันหนึ่งหายไปผมก็ไม่รู้หรอกครับ แล้วมีอันที่หายไปหรือเปล่าครับ ผมไม่รู้ครับ คือต่อให้ไม้กอล์ฟมันจะมีลายนิ้วมือของผมเนี่ย มันก็สรุปไม่ได้หรือเปล่าครับว่าผมเป็นผู้ต้องสงสัย คือผมอาจจะถูกขโมยไปก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ยังไงทางตำรวจ ก็ต้องตั้งสมมติฐานไปก่อน แค่ตอนนี้ ยังหาแรงจูงใจไม่ได้แค่นั้นแหละครับ ว่าคุณวิชยะ กับคุณมิเรียมเกี่ยวโยงกันยังไง คราวก่อน บอกแค่ว่ารู้จักผ่านคุณอีฟ ตอนนี้มีอะไรเล่าให้ผมฟังเพิ่มเติมไหมครับ ผมยังไม่ขอพูดอะไรแล้วกันนะครับ โอ้ จนกว่าทนายจะมา Okay. ครับ Please don't come in here talking about, oh, are you คุณพิช comfortable? ยะครับ ขอเชิญคุณพิชยะไปคุยกับผมที่ห้องรับแขกดีกว่าครับ This is the thing I don't like about this boss man over here. He's ready to call out Tin on his bullshit behavior, which rightfully so, but when it comes to these rich folk, he wants to be like, oh, when you come and oh, will you do this, and oh, don't investigate the potential possibly actual murderer. Are you mad? He's annoying me now, this คุณ cop. วิชยะ And he can't be a good guy and a bad guy at the ไม่ same ได้ผมตามไป time. สอบปากคำเลยนะครับ ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมคุยเอง bullshit follow him do your job ผมขอคุยกับทนายเป็นงานส่วนตัวเลยครับ เชิญคุณพิชยะที่ห้องรับรองดีกว่าครับ เชิญครับ ขอตัวนะครับ this is so wrong because he's the actual suspect like he ท่านอย่าลืม it was him ตักเตือนลูกน้องของท่านด้วยนะคะ you need to warn your subordinates จู่ๆมาเรียกพิษสอบปากคำแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าข่าวมันเกิดออกไปเสียหายสุดท้ายคนที่เดือ my ดร้อน family เนี่ยมันก็คือครอบ reputation ครัว will ข be องดิฉัน damaged but girl he did it แล้วนี่แกได้คุยอะไรกับตำรวจไว้บ้าง ผมยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับ ผมบอกว่ารอทนายก่อน ไม่รู้ว่าพ่อแม่จะมา is she a lawyer ถ้าหากว่าหลักฐานมีเพียงแค่นี้เนี่ยอย่าเพิ่งมาบอกว่าพิษเป็นผู้ต้องสงสัยเลยดีกว่านะคะพิษเขาจะไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้นทำไมเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องด้วยเลย his dad sitting there as if he doesn't know nothing ทางคุณตำรวจเนี่ยทำงานกันยังไงนะคะหาคนร้ายไม่ได้ก็เลยต้องหาแพะมารับบาปใช่ไหม oh wow he's not a scapegoat he's the actual one ครอบครัวของดิฉันเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้หญิงคนนั้น look at this dad sitting here with a straight และถ้าหาก face ว่าทางคุณตำรวจต้องการที่จะพูดคุยกับบ้านของดิฉันเรื่องคดีนี้เนี่ยรบกวนท่านผู้กำกับต่อสายตรงหาดิฉันแทนการส่งลูกน้องไปจัดการดีกว่านะคะ girl ผมต้องขอโทษครอบครัวท่านด้วยนะครับ ทั้งคุณพร้อมพงษ์คุณอัญชลีแล้วก็คุณพิชยะ this cop is so spineless เราต่อไปเนี่ยให้ระมัดระวังให้มากขึ้น แล้วก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งนะครับที่ทำให้ครอบครัวของท่านต้องเสียเวลา whatever this is what I'm talking about with the justice system if you have money and power you can get away with anything look at this man he knows that his son possibly did this because he's the one Pitch was the one talking about oh dad don't worry I'll help you Miriam all of a sudden disappeared after Pitch said I'll help you and he wants to talk about oh my son's innocent his fingerprints are on the actual weapon even if it wasn't him his fingerprints are on the weapon so they have every right to investigate him to interrogate him it's the police it's quite literally their job and this man wants to talk about oh I'm sorry for the inconvenience where it's your job to investigate a potential suspect in a murder / missing person case right like hello how is it that you have this job if you're not going to do it properly how is it that you can call out Tin for being too involved in the case because he was in a relationship with Miriam and being too sensitive but you want to talk about oh I'm sorry for the inconvenience when the actual murder suspect is in your interrogation room right now you can't have it both ways man you just can't to be fair I still want it to be Matt but all the evidence is pointing towards Pitch so I'm gonna go ahead and assume it was him ปิดกูถามมึงจริงๆนะมึงได้ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นไหม now you want to know what you gonna do if he said ผมบอก yeah ไปแล้วไงครับว่าผมไม่ได้ทำ แล้วทำไมตำรวจต้องสนใจลายนิ้วมือของมึงด้วย แถมไม้กอล์ฟของมึงทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ ผมไม่รู้ครับ it was definitely Matt ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนขโมยไปหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ทำ maybe it was still the dad we don't know ถ้ามึงทำเพราะว่าปกป้องกูเนี่ย มึงบอกกูตรงๆก็ได้นะ กูจะช่วยไม่ให้มึงติดคุกเอง มันไม่มีหลักฐานอะไรเลย ว่าเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แถ
มคลิปนั้นมันก็หายไปแล้วด้วย How does he know? มึงเชื่อกูนะ ด้วยอำนาจของกูเนี่ย With my power. You have no power. You have no power. Your wife has more power in her little finger than you have. ว่ามึงทำจริง ๆ หรือเปล่า ผมไม่ได้ทำครับ พ่อไม่ต้องมาเค้นหรอก มึงไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ หรือว่ามึงใช้ใครไปทำ พ่อเถอะผมไม่กล้าทำให้ที่บ้านเราลำบากหรอก ไม่ต้องห่วง Bro, you need to leave this family. It's dragging you to hell. With my power, he says. You have no power. Oh, not Tim. Tin. Waiting in the dark. นี่มีมรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำร้ายมีมอ่ะ คุณทิม Coming to his damn senses. คุณทิมเป็นคนทำร้ายมีม คือลายนิ้วมือบนไม้กอล์ฟอ่ะ มันไม่ใช่ของเขาเว้ยนี่ของใครวะ คุณพิชยะ มีมท้อง วันก่อนเนี่ยคุณมิเรียมาด้วยอุบัติเหตุนะคะ เธอโดนของมีคมบาดที่ขา วันนั้นไม่มีเคสเรื่องการแท้งบุตรเลยนะคะสารวัตร มึงว่ามีมโกหกกูเหรอคือกูก็พูดไปตามหลักฐานทั้งหมดว่ะเขาอาจจะใส่ร้ายคุณทิม เพราะว่าโกรธเรื่องที่ทำให้เขาท้องก็ได้นะเว้ย มีมไม่มีทางทำแบบนั้นเว้ยเขาไม่มีทางหลอกกู มึงก็เชื่อเขาทุกอย่างอ่ะ อย่าให้ความลับมันบังตามากนะเว้ย Oh, where he get another gun? Bro, collect your gun วันนี้ from มีมไปไหน her. มา You know she has ติ it. นตามหามีมทั้งวันเลยรู้ไหม มีมไปข้างนอกมา มีมอยู่บ้านทั้งวันมีมเบื่อ อึดอัด มีมเอาปืนไปด้วยใช่ไหม ใช่ มีมมาไปป้องกันตัว มีมกลัวจะมีคนมาทำร้ายมีมอีก มีม ตินถามมีมจริงนะ วันนี้มีมไปไหนมา มีมบอกตินได้ไหม มีมบอกตินแล้วไง วันนี้มีมไปข้างนอกมา มีมอยู่คนเดียวทั้งวัน มันฟุ้งซ่าน ตินไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครเห็นมีมหรอก Girl, everybody's about to see you. Everybody's about to see you because you were stupid enough to go and มีมพูดความจริงกับติน pull a ได้ไหม gun on someone with CCTV cameras around. Dumbass. มีมพูดความจริงกับตินแล้วไง ตินไม่เชื่อมีมเหรอ มีม ตินไปที่โรงพยาบาลมาแล้ว หมอบอกว่ามีมไม่ได้แท้ง และที่สำคัญคือมีมไม่ได้ท้องด้วยซ้ำ Mm-hmm. You weren't even pregnant. ตินเอาอะไรมาพูด ตินไม่เห็นเหรอ ว่าวันนั้นเลือดมีมออกเยอะแค่ไหนอะ Wow, she's still lying. หมอเขาบอกว่ามีมโดนของมีคมบาดมา เขาเป็นคนทำแผลให้ด้วยซ้ำ ถ้ามีไม่ได้โกหกติน ตินขอดูได้ไหมว่าที่น่องซ้ายมีแผลหรือเปล่า ม
ใจหรือยัง ใช่ มีมโกหกเรื่องท้อง มีมขอโทษ มีมแค่อยากให้ทีมมันรับผิดชอบ ที่มันไม่ยุ่งกับมีม ให้ความหวังมีมแล้วก็ทิ้ง มีมก็เลยใส่ร้ายว่าเขาทำร้ายมีมอะนะ ใช่ ผู้ชายแบบนั้นน่ะ มันควรโดนเอาคืนบ้าง Attempted murder? Girl, you want to throw him in jail for attempted murder because he didn't want to be your boyfriend. That's the lesson you want to teach him? Attempted murder. This is the lesson. A guy like him needs a lesson. She wants to throw him in jail for attempted murder because he didn't want to be her boyfriend and possibly maybe fancied her friend instead. Girl, no. That's too much. That's too much. You're crazy. แล้วคุณพิษอะคุณพิษเขาเกี่ยวข้องอะไรกับมีมด้วย She ain't gonna tell you that much. I'll tell you right now. ตินเพิ่งเจอรอยนิ้วมือของเขาบนไม้กอล์ฟในที่เกิดเหตุมา เขาโดนทำร้ายมีมใช่ไหม นี่มีมนอนกับเขาด้วยใช่ไหม ตีนเห็นมีคนแบบนั้นใช่ไหม เป็นผู้หญิงง่ายๆ ที่เลิศนอนกับผู้ชายไปทั่ว พอโดนทิ้ง ก็โดนพยายามฆ่าตีนเค้กก็มีแบบนั้นใช่ไหม Wait, what? Wait, what? ทิ้ง When I got done, he also tried to kill me. Who's he? Huh? Is she talking about her ex? พยายามฆ่าตีนเค้กก็มีแบบนั้นใช่ไหม แล้วจะให้ตินคิดยังไงอะนี่มันทุกสิ่งที่มีมพูดมีแต่เรื่องโกหกอะ I honestly don't blame him for being mad at her right now and him jumping to conclusions. ตินไม่รู้ว่าจริงๆมีคนยังไงแล้ว เพราะมีไม่เคยพูดความจริงอะไรเลย แล้วจะตินช่วยยังไง Oh yeah. มีไม่เคยขอให้ตีนช่วย ไม่เคยขอ But he was willing to help you. Like he would have actually helped her. I don't understand. I really don't understand her mindset right now. This man really genuinely wanted to help her out of a bad situation and she chose the worst option. She got herself deeper and deeper and still deeper and deeper. Every time he's offering to help her and she's still, look at her now. She's still shouting at him. Come on, help. Why? You could have been so clear from all of this. Like, girl, everybody who did her wrong could have been in jail if she had let him do his job properly. Do you realize that? Every single person who did her wrong could be in jail for the things they did to her. She could have gotten Pitch's dad arrested. She could have gotten Dewey arrested. Those are the two main culprits, let's be honest. Tim didn't want to be her boyfriend. That's his only crime. Eve never did nothing bad to her. But Dewey and Pitch's dad, they are the two people who abused her the most. And she didn't tell the one person who could actually help her put them in jail or at least have them punished. Like she said, fine, I can't do this to you. I'm going to embarrass you. I'm going to drag you down. She could have ruined both of them. She could have ruined their names, their reputation. Instead, she did that to Eve. And then she tried to do it to Tim. She's an idiot. She had the one person who could have actually helped her out of this situation. And she's like, I didn't want your help. You should have taken it. You're an idiot. Don't cry now, girl. Excuse me. I'm so over you. I'm so over you. It's hard to feel sorry for her when she does this to herself. It really... Oy. She wants to come in here and act all righteous. Like she was really still lying to him. Talking about, what do you mean?
And then she wants to act all big, but like, fine, I did lie, and go away. Cry me a river. Uh-oh, here we go. สวัสดีค่ะ ห้องผู้กำกับไปทางไหนคะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอคุยกับคนที่มี power ที่สุดของที่นี่ดีกว่า Are you? She's not wrong. She knows that her money and influence is gonna get her everything she wants with that corrupt man. If she went to talk to him, he probably would have tried to help her. I mean, Mim. But now, Miriam's screwed. นี่มันคุณมิเรียมคนที่หายไปนี่ครับคุณกีวี ใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็คือมิเรียม คนที่มีข่าวว่าถูกทำร้ายแล้วก็หายตัวไป แต่อยู่ๆเขาก็กลับมาสะกดรอยตามกีวีแล้วก็เอาปืนขู่จะยิง โชคดีนะคะที่กีวีหนีมาได้ ผมทราบมาว่าก่อนหน้านี้ทางตำรวจได้ไปสอบสวนผู้ต้องสงสัยหลายคน You know what this means? The fact that Kiwi has come in here and said, "Oh, Miriam presumed missing came and attacked me," and she has actual evidence, like hard actual evidence. It's now going to be proof to Bossman police that Pitch had nothing to do with any of this. So she's exonerated him. She's cleared his name by showing that. I don't know if the police is gonna investigate further and be like, why would she come after you with a gun? Like, dig deep for Miriam's motive? I doubt it. But she cleared Pitch's name with this, so he's even more indebted to her now. รวมทั้งคุณกีวีและคุณชยาด้วย ใช่ไหม See there? See there? See there? ครับคงเป็นทีมงานที่ผมมอบหมายให้ไปดูแลคดีนี้ครับ Oh. ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ มิเรียมเขาไม่ได้ถูกทำร้าย แล้วก็ไม่ได้หายไปไหน Miriam wasn't attacked, no went missing. แต่ She จ was ริง attacked. ๆแล้วเนี่ยมิเรียมเขาจัดฉาก She said ว่าเขาถูก her ทำร้าย attack แล้วก็หายตัวไป Because she... เพราะ Oh! ว่าเขาติดหนี้กีวีอยู่ Ooh! Not Giwi also talking about she owed me ก่อนที่ money. สารวัตรตินถามเรื่องเนี้ยฉันไม่ได้เล่าให้ฟัง เพราะว่าฉันสงสาร แต่ก็ไม่คิดเลยนะคะ ว่ามิเรียมเขาจะใช้วิธีนี้ นี่ถ้ามิเรียมเขามาคุยกับกีวีดีๆเนี่ยกีวีคิดว่าเราก็คงหาข้อตกลงร่วมกันได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คนเรามันคงเข้าตาจนจริงๆ นี่ถ้าผู้กำกับตามข่าวมิเรียมจริงๆ ก็จะเห็นว่ามิเรียมเนี่ยเขาโกงคนอื่นไปทั่ว แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของตัวเอง Wow. จริงๆ แล้วกีวีเคยรู้จักกับเขาตอนมหาลัยนะคะ แต่พอกีวีทำงานมีหน้ามีตาในสังคม เขาก็เลยมาขอยืมเงินกีวีแต่กีวีก็ให้เขาไป แต่สำหรับเขาเนี่ยมันคงไม่พอ เขาก็เลยมาขอยืมเงินเรื่อยๆ พอกีวีไม่ให้เนี่ยเขาก็เลยโกรธแล้วก็สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ผมต้องขอโทษคุณกีวีด้วยนะครับ ผมไม่เคยทราบข้อมูลพวกนี้มาก่อนเลยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตำรวจทำงานกันยังไง ถึงได้ทำให้กีวีเกือบตายแบบเนี้ย ผมขอโทษจริงๆครับ ผมจะหาคนรับผิดชอบเรื่องนี้เอง I'll find someone to take responsibility for it. คุณกีวี How about you ทราบ take ไหมครับว่าตอนนี้คุณมิ responsibility? เรียมอยู่ที่ไหน กีวีไม่ทราบหรอกค่ะ Well, Tin, you're gonna get in so much trouble because now you're... เขาใกล้ชิด Exactly. กับคดีนี้ You're harboring a fugitive right now. นี่กีวียังสงสัยอยู่เลย ว่าเขาไม่รู้จริงๆหรอว่ามิเรียมมีชีวิต Oh, อยู่ Tin. Oh, Tin. You're so screwed. แต่ช่วยกันปิดบัง Oh, Tin. See what I'm talking about? Miriam ruined you, my guy. She ruined you. Oh. ยังไงกีวีฝากด้วยนะคะ Giwi cleared the board for herself, Pitch, and made put everything on Miriam, and also now Tin. She's cleared her name completely. She's cleared Pitch's name completely. She saved him again, you guys, okay? And she's also possibly ruined Tin's career because of this. Because technically he is over there holding on to Miriam. Didn't tell nobody she was back because he loves her so much. He got suspended and still didn't say anything.
Uh-huh. Like, bro, he could have gone to his boss and said, you know, she was hiding out. I found her. She's okay. But because of whoever attacked her, we want to keep her safe. And, you know, he's police. They could have put her in an actual safe house. But because he's in love with her, he did the wrong thing and now it's going to bite him. It's going to bite him. ค่ะเดี๋ยวกีวีขอตัวไปคุยกับนักข่าวที่อยู่ข้างนอกก่อน I have to talk to the reporters outside. Oh. This policeman should say, sorry, you can't say anything to the reporters right now. This is an ongoing investigation until we know where Miriam is. Don't say shit. But no. He's just sitting there. Like, bro, are you kidding me? I know that. I'm a civilian. I'm not police, but I've seen enough police dramas when they can't say nothing to the press because ongoing investigation. How is he just letting her walk out? And she literally just said, I'm gonna go talk to the reporters right now. Someone find me a decent policeman in TV show, please. Because there's absolutely no way he's just sitting there like, oh, I didn't know any of this information. Of course you didn't. She's lying. ว่าไงไฟ เฮ้ยมึง เปิดทีวีดูตอนนี้เลย มีข่าวมิเรียมกำลังออก Oh god. ข่าวอะไรวะ News that you're ข่าวมิเรียมไป cooked. ดักยิงคุณกิวี่ไง อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ เขาตั้งใจจะทำร้ายกีวีแค่เพราะเรื่องเงิน เขาเคยขู่จะเอาเงินกีวีตั้งหลายครั้งแล้ว เราเห็นว่าเป็นเพื่อนเก่าก็เลยไว้ใจ ไม่คิดว่าเขาจะคิดร้ายกับเราได้ขนาดนี้ ตอนที่เขาหายไปเนี่ย เรายังเป็นกังวลแล้วก็ยังช่วยตามหา นี่ก็ถือ Oh ว่าเป็นบท god. เรียน This plus what Eve said. Miriam ไม่ไว้ is... ใจใครง่าย Oof. ๆ Nobody's ever gonna trust Miriam again. สงสารนะเนอะก็เลยไม่เคยดูเครดิต ไม่เคยดูประวัติให้ดีซะก่อนว่าเขาเคยเป็นคนยังไง Eve is probably เคยโกหก feeling หรือว่าเคยชอบใคร extra มาบ้าง guilty because of what she did. I still think what Eve did was the right thing. She did... Miriam... That's what Miriam actually did. What Gilly is doing right now... What Gilly is doing right now is lying. What she's doing right now is lying. She's covering her ass. She's covering her future husband. Right? She's... And his mother is probably gonna be like, oh, she saved you. So yeah, you can go ahead and marry her now. How much do you want to bet? How much do you want to bet her tune is gonna change when she sees that Gui is the one who basically cleared his name from murder charge? You guys, Gui is 10 steps ahead of everybody. She's the ultimate, perfect villain. I hate her, but I love her. Like, I mean, you guys, how she keeps winning. She keeps winning, and Miriam keeps losing. And Miriam keeps losing. Miriam keeps falling. She keeps falling and falling and falling. And she's still not taking the help from the people who want to help her. And I just feel bad for Eve because Eve is going to blame herself somehow for this. I just know she is. She's going to feel so bad that she told the world what Miriam did to her, which was just the truth. Oh my goodness. Ah! เป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยค่ะ Tim, you better get Miriam out of your house before the police come knocking on your door. Meme. Look at the side eye. Oh my god, like she's angry with him. Go back. You can't look at him like that. He's on your side. I don't know why, but he is. ที่คุณกีวีพูดเรื่องจริงใช่ไหมมีม Miriam, the girl who cried wolf. จะถามทำไม ตอนนี้มีมก็ไม่มีเครดิตอะไรให้น่าเชื่อถืออยู่แล้วนี่ มีมก็หยุดพูดโกหกแล้วพูดเรื่องจริงสักทีสิมีม ตอนนี้มันไม่มีในจริงสักอย่างแล้วมีม Have you heard that story? The boy who cried wolf? Miriam is the definition of that. Miriam is the poster child for the girl who cried wolf. She really is. She lied and she lied and she lied and she lied. So much to the point where Tim... I keep calling him Tim. Tin cannot believe anything that comes out of her mouth. And when somebody goes on TV and tells the biggest lie ever about Miriam, the absolute biggest friggin' lie, he's gonna believe it because when Miriam's like, no, that's not true,
he's supposed to believe you after you lied to him so many times? Girl. เอาสิ จะสอบสวนมีม จะเค้น จะทำร้าย หรือจะให้มีมแก้ผ้าโชว์พิสูจน์ให้เต้นดูเหมือนเมื่อวานก็ได้นะ Oh my เอาไหม goodness. ยังไงตอนนี้ชีวิตมีมก็ไม่มีค่าอะไรอยู่แล้วนี่ เอาเลยไหมเนี่ย มีมแก้ผ้าให้มีมดูเลยก็ได้เนี่ยอ่ะ มีม แต่มีมจะถอดให้ดูตรงนี้เลย มีมพอแล้วมีม เนี่ยมีมจะถอดเลย มีมพอได้แล้วมีม มีมฟังตินนะ มีมต้องพูดความจริงกับตินได้แล้วนะ Yes, please tell him the truth. เราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะอะมีม ทั้งพ่อแม่ตาย ทั้งตกงาน ทั้งแฟนทิ้งอะเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเราก็จะผ่านไปด้วยกันนะมีม Just tell him the damn truth, man. Jeez. I want to be on your side, but you just keep doing the wrong thing. Did she win any awards for this show? Like, did she win anything? Because she deserves it. This show came out a few years ago. I'm going to have to look it up to see if she won awards. Because, bro, this performance. มีมไปหากีวีมา เพราะหลักฐานสำคัญที่มันจะช่วยมีมได้ มันอยู่ที่กีวี เรื่องทั้งหมดอ่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะก็คือกีวี Mm-hmm. มีมเคยไปทำงานให้มัน มีมเคยไปขายตัวให้คุณพร้อมพงษ์ที่ขับของกีวีกับแม่ แต่กีวีมันแอบถ่ายคลิปมีมเอาไว้ แล้วก็เอาคลิปมาแบล็กเมลมีมให้มีมกลับไปทำงานอีก ทั้งที่มีมไม่ได้อยากกลับไปทำแล้ว ไม่ได้อยากกลับไปทำแล้วอะแต่มีมกลัวว่าคลิปนี้มันจะหลุดออกไป แล้วมันจะมาทำลายความฝันของมีมทั้งหมดที่มีมสร้างไว้ ทั้งเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องงาน แล้วคุณพิษอะที่เขาทำร้ายมีมเนี่ย เพราะเขาต้องการช่วยพ่อเขาใช่ไหม ใช่ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือกีวี Mm-hmm. I've been telling you since the start. 10, you need to watch Kiwi. มีม She's the mastermind. แล้วทำไมมีมถึงทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวแบบเนี้ย การที่มีมเอาปืนไปขู่ยิงเขาแบบนั้นน่ะ มันอันตรายมากเลยไหมมีม มีไม่รู้สิมีไม่รู้อะ You're an idiot. มีมโกรธที่เห็นคนที่มันทำให้ชีวิตมีมพังอะลอยหน้าลอยตามีความสุขได้ มีมอยากให้มันได้รับกรรมบ้าง กรรมมันไม่มีจริงหรอกมีม สุดท้ายคน Don't say that out มัน loud. ตายสบายอยู่ดีอะ Karma's real. Don't offend the gods, you know? do you want me to tell you how I know karma's real? Karma's real because every time Miriam tries to do something bad, it comes back and it affects her. Right? Karma's real. Karma is real. Don't talk about karma's not real. All these bad people are gonna get their comeuppance, but Miriam, every time she tries to do something bad, it blows up in her face. Karma's real, bruh. She's proof. ทำไมมีมไม่เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ตินฟังตั้งแต่แรกอะ Like I said, she's an idiot. เพราะถ้ามีมเล่านะ ทุกคนก็ต้องคิดว่ามีมาลนหาที่เอง มีมไปขายตัวเอง มีมพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครเชื่อเสียงของเหยื่อหรอก Girl, that's not true because the way Tin was ready to believe everything you said, if you had told him the truth, he would have believed you มีทั้งเงิน and he would have helped you. And you know ใน it. เมื่อมันเล่นสกปรกกับเราอะเราก็ต้องเล่นสกปรกกับมันดี Mm-mm. มีมฟังตินนะ ต่อจากนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มีมต้องเล่าความจริงให้ตินฟังทุกอย่างนะ ไม่ว่าใครจะคิดกับมีมยังไงอะแต่ตินไม่เคยตัดสินมีมนะ Girl, this man is... He's so down bad for you. I don't know why she's lying to him. What silly woman. ยังไงเราก็ไม่เชื่อเรื่องที่กีวีมันพูดเกี่ยวกับมีมหรอก Mm-hmm. ฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
แต่ตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้หมดอะอยู่ดีมีมก็กลับมาและด้วยสิ่งที่มันเคยทำแล้วอะฉันว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ Nope. อีฟเชื่อเรานะ ทุกอย่างมันเป็นแผนการของกีวีมันตั้งใจจะทำลายเครดิตมีมแล้วยังไงกีวีมันก็ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยคุณพิษกับครอบครัวอยู่แล้ว มันก็เป็นไปได้แหละ แต่ฉันอยากจะรอฟังทุกอย่างจากปากมีมมากกว่า แล้วอีฟคิดว่ามีมอยู่ที่ไหน Is he propagating pineapple on his table? ฉัน Is รู้ that what แล้ว it is? ว่าใครที่น่าจะรู้ว่ามีมอยู่ที่ไหน ใครอะ Tin. ก็คนที่รักแล้วก็เป็นห่วงมีมมากที่สุดไง สารวัตรตินอีฟงั้นเราขอไปด้วยนะ เราอยากเจอมีมอะเราอยากจะรับผิดชอบมีมด้วยตัวเอง ฉันว่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่า ตอนนี้มีมคงไม่อยากจะเจอแก ส่วนฉันว่าก็คงจะเหลือความเป็นเพื่อนอยู่บ้างแหละ ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ฉันว่าฉันกับมีมก็ตัดกันไม่ขาดหรอก Stop touching her. I don't want these two together. I do not want them together. มีอะไรคืบหน้าบอกด้ I วยนะ still don't like you. I really don't like you. I love the fact that you're trying to help Miriam right now, but still, I still think you're a scumbag. Don't touch Eve. You stay away from Eve. She's far too innocent for you. ตอนเนี้ยรูปคดีเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คุณอัญชลีสบายใจได้ครับ ต่อไปจะไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับคุณพิชยะอีกแล้วครับ Oh my god. ได้เลยค่ะ ขอบคุณผู้กำกับมากเลยนะคะที่เป็นธุระให้ He didn't do shit. ค่ะ สวัสดีค่ะ He did nothing. He's done nothing since the start, and he did nothing now. Gui ไม่ saved ต้อง your กังวล son. นะพิษพอมันมีคลิปเด็กนั่นออกมาเนี่ย ข้อกล่าวหาทั้งหมดมันก็ถูกยกออกไปก่อน แกสบายใจได้แล้ว ยังไงแกก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ฮึนี่ฉันชักจะชอบยายกีวีขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะเนี่ย Didn't I tell you? จากบทสัมภาษณ์ของกีวีกับความโง่ของเด็กคนนั้นเนี่ย ตอนนี้ต่อให้มันพูดอะไร คนเขาก็ไม่เชื่อมนหรอกฉันคิดว่าฉันไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ ถ้าหากว่าแกอยากจะแต่งงานกับกีวี I didn't I tell you? เพราะอย่างน้อย มันก็ทำให้ฉันเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีประโยชน์กับครอบครัวของเราอยู่บ้าง But the thing is, now that Gui has cleared his name, even if that clip comes back of whatever she's got on him, will it hold up? Like, because she's basically just painted Miriam as a psychopath and said that Miriam was never attacked. But if that video that Gui has on her phone of Pitch or possibly Matt, maybe even his dad, whoever hit Miriam, can she use that anymore to blackmail him into marrying her? Or is she just going to be like, I saved your family, so you have to? Like, she can't, like, it doesn't matter. Honestly, it doesn't matter, because whatever excuse she uses, she has all the power, she has all the cards, and what's he gonna do? Like, he can't do anything now. He can't back out. She has ส่วน all เรื่ the องอ power. ดีตเนี่ย แกก็ออกงานเยอะๆ ทำงานให้มันมากๆหน่อย บริจาคการกุศลให้มันหนักๆ เดี๋ยวคนเขาก็ลืมไปเอง Wow. โอเคครับแม่ Wow. How quickly she changed her mind. Girl, that's your son. You were so worried about him 10 minutes ago. Now, all of a sudden. เรื่องที่ผมเล่าให้ผู้กำกับฟังเกี่ยวกับมิเรียม คุณพร้อมพงษ์คุณพิชยะ แล้วคุณกีวี ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับ รวมถึงเรื่องข่มขู่แบล็กเมล แล้วก็เรื่องที่มิเรียมถูกทำร้ายร่างกายด้วยครับ ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่เล่าให้ฟัง Mm-hmm. ครับ She's ruined your credibility now. ลายนิ้วมือก็พิสูจน์ไปแล้วว่ามันใช้อะไรไม่ได้ และเขาก็ยืนยันแล้ววาไม้กอล์ฟเขาถูกขโมยไป ไม่มีใครเชื่อเขาแล้วหลังจากที่ได้เห็นคลิปนั้นน่ะ
มีแต่คุณเท่านั้นแหละ ที่เชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตา ก็ให้โอกาสผมกลับมาทำงานอีกครั้งสิครับ ผมจะหาหลักฐานทั้งหมดมาพิสูจน์เอง ผมให้โอกาสคุณแล้ว คุณหมดโอกาสนั้นแล้วสารวัตร และผมก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนวินัยคุณทั้งสองคนด้วย ไอ้ไฟไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าจะลงโทษเนี่ยก็ลงโทษผมคนเดียว ผมเสียดายคุณจริงๆสารวัตร คุณอยู่ไม่เป็น ไม่งั้นคุณมีอนาคตไกลสบายไปแล้ว แล้วเนี่ยเผลอๆต้องออกจากราชการเพราะหลงเชื่อผู้หญิง ผมรู้ ว่าคุณน่ะรู้ว่าคุณมิเรียมอยู่ที่ไหน ไปเอาตัวเขากลับมาสอบสวนให้ได้ Oh, Tin. Oh, oh my God! Did he get fired? Oh, how did you let her ruin you, man? Bro, I hope she feels guilty. Everything she did not only ruined her life, it ruined his as well. And he's... he could have helped her out of all of it. Whew. ขอโทษนะที่ต้องมาหาแบบนี้ อีฟมีอะไรด่วนหรือเปล่าครับ ตินรู้ใช่ไหมว่ามีอยู่ที่ไหน ตอนนี้มีมอยู่ที่ปลอดภัย อีฟไม่ต้องห่วงหรอก เราอยากจะคุยกับมีมอะเรารู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับมันแล้วนะ ทั้งหมดนี่คือเรื่องไหนวะ ใช่เรื่องที่คุณกีวีให้สัมภาษณ์ในข่าวหรือเปล่า ไม่ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้นกับมีม กับคุณพร้อมพงษ์กับเควีเรารู้หมดแล้วนะ แล้วอีฟจะคุยอะไรกับมีมเขาอะ เราว่าสิ่งที่มันต้องการที่สุดตอนเนี้ยก็คือกำลังใจนะ แล้วก็คนที่จะรับฟังมันได้ แล้วอีฟคิดว่าตินเป็นคนนั้นให้ไม่ได้เหรอ ไม่ เรารู้ว่าตินเป็นได้ แต่บางเรื่องอะก็มีแต่ผู้หญิงด้วยกันที่จะเข้าใจหรือเปล่า ถึงจะเคยร้ายใส่กันแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็อยู่ในโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่อะ She's ทั้ง not อีฟ wrong. แล้วก็มีมต่างเคยโดนกดไม่ต่างกันหรอก ขอร้องนะติน พาเราไปเจอมีมได้ไหมอะนะ I hope Miriam sees that Eve has been looking out for her since the very beginning. Look at this. The two people she should have trusted and spoken to, she didn't. The two people who could have helped her, and she didn't. I mean, don't get me wrong. If she had gone to help, gone to ask for help, the drama wouldn't be, the drama wouldn't be this juicy. Eve แกมาที่นี่ได้ไงอะ Bro, ฉันขอร้อง calm ตินเลย down. นะ ฉันอยากคุยกับแก ฉันเป็นห่วงแกอะมีม นี่แกเป็นห่วง หรือแกอยากจะมาซ้ำเติมฉันกันแน่ ตอนนี้ก็ได้สมใจแกทุกอย่างแล้วนี่ อย่างที่แกอยากให้ฉันเป็นน่ะ ฉันไม่เหลือใคร ไม่มีเครดิตอะไรให้น่าเชื่อถือ You did that to yourself. สุดท้ายฉันอาจจะต้องติดคุกก็ได้ Again, you did that to yourself. ไม่ใช่ไงนะมีม
ฉันไม่ได้จะมาสะใจอะไรทั้งนั้น ฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ เรื่องอะไร เรื่องที่แกโดนกีวีกับพ่อผิดทำแบบมีมฉันเข้าใจแกนะมีม นี่แกยกโทษให้ฉันแล้วเหรอ ทั้งที่เรื่องที่ฉันทำครอบครัวแกพังไหนจะที่ฉันโกงแบรนด์ของแกอีก ให้มันเป็นเรื่องของเวลาเถอะ แต่ถ้าแกเปิดใจให้ฉันนะเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะมีนในครั้งเนี้ยฉันจะช่วยแกทุกอย่าง ให้แกมีอนาคตอีกครั้งนะ Listen, Eve is the nicest person because I would be so mad. I'd still be mad. Oh, she's so good. I'm glad she said it's gonna take time because it would. That wound is gonna take a long time to heal. Okay, what Miriam did to Eve was very, very spiteful and evil. It's gonna take a long, long time, if ever, for her to forgive that. I love the fact that she wants to help her out and everything, but bro, this... Miriam, you couldn't see the good friend you had? Because even though she hasn't forgiven her yet for what she did, she still wants to help her because she knows that she's, you know, innocent in all the stuff Gilly's saying. ฉันขอโทษนะมีมที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องของแกเลยอะไม่รู้ว่าแกต้องเจออะไรบ้าง แกคงเกลียดฉันอะวันๆพูดแต่เรื่องของตัวเองจนลืมคนใกล้ตัว That's no excuse for her to do what ไม่ she หรอก did. แก มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉันอยากแชร์กับใครเท่าไหร่หรอก มันน่าอาย แกคิดแบบนั้นดิมีม การที่แกตัดสินใจไปทำงานที่เราอะไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะ ทุกคนมีสิทธิ์จะใช้ร่างกายตัวเองหาเงิน มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การที่กิวี่เอาคลิปของแกมาขู่ Exactly. กลับไปทำงานอะมันผิดกฎหมายนะ แกเอาเรื่องมันได้ แล้วฉันจะเอาหลักฐานอะไรไปเอาเรื่องกีวีได้อะ ตอนนี้คลิปอยู่ที่ไหน กีวีมันทำลายไปหมดแล้ว แค่คำพูดฉันอะไม่มีใครเชื่อหรอก กีวี่มันร้ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยอะ Girl. พอถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ฉันเชื่อเลยว่ากีวีมันทำได้ทุกอย่าง Me too. Honestly, she's a witch. It's witchcraft. Don't bring up Tim. มีม Don't bring up Tim. แล้วเรื่องที่แกท้องล่ะ Just go ahead and tell her that you had a miscarriage and just leave that alone. แกรู้เรื่องนี้ได้ไงอะ Oh, cause boy, ทิมบอกแกเหรอ ฉันไม่ได้ท้อง เอาแล้วแกบอกทิมทำไมว่าแกท้องอะ ฉันต้องการให้เขารับผิดชอบเรื่องที่เขาทิ้งฉัน เรื่องที่เขาเข้ามาจีบฉัน เพราะอยากเข้าหาแก ฉันเลยต้องโกหก แกหมายความว่าไงอะมีม แกรู้เรื่องที่ทิมกับกีวี่พนันกันไหม ให้ทิมเข้ามาจีบแกให้ติด เพื่อที่แกจะได้เลิกกับพีท โอ้ ทิมพยายามเข้าหาแก โอ้ แต่ไม่สำเร็จ มันเลยเข้ามาทางฉันไง แล้วพยายามตีสนิทแก แล้วพอแกเลิกกับพีทอะมันเลยมาบอกเลิกฉันมันจะไปจีบแกไง แกรู้เรื่องนี้ได้ไงมีม
กิวีมันเป็นคนบอกฉันเองตอนมันงานไงมันคงกะให้ฉันรู้สึกแย่รู้สึกเกลียดตัวเองไปมากกว่านี้สุดท้ายเนี่ยฉันกับแกก็เป็นได้แค่หมากในเกมของสองคนนั้นเท่านั้นแหละ I'm sad that she's hurting Eve right now with this information, but honestly, Eve needed to know because Tim ain't it, girl, and you were looking like you wanted to get close to him. อีฟ เป็นไงบ้าง เจอมีมหรือเปล่า เจอ แล้วเจอมีมที่บ้านสารวัตรใช่ไหม ใช่ แล้วมีมเขาเป็นยังไงบ้าง อีฟได้บอกมีมทุกเรื่องแล้วใช่ไหม She is still angry at you. บอกสิ บอกทุกอย่างเลยนะพิมยังบอกด้วยว่า แกกับกีวีพนันกัน ให้มาจีบฉัน แล้วก็ให้ฉันกับผิดเลิกกัน มิมเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย ฉันเหนื่อยที่จะโกรธแล้วอะไม่อยากจะพูดคำว่าผิดหวังด้วยซ้ำเพราะแกก็เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย อีฟ ฟังเราก่อนนะ ใช่ เราพนันกับกีวีจริงๆ แต่ที่เราต้องพนันอ่ะ เพราะว่ากีวีมันขู่จะขายบ้านของแม่เรา เราอยากได้บ้านหลังนั้นมาก เราเลยยอมทำตามมันทุกอย่าง อีฟ เรายอมรับว่าเราเลวจริงๆนะ แต่อีฟเป็นคนดึงสติเรา เราเลยเลิกทุกอย่าง แล้วเราก็เลิกกับมีม เราตั้งใจจะแก้ไขทุกอย่างจริงๆนะ แกกลับไปเถอะ ฉันยุ่งๆอะ อีฟ เฮ้ย Man, you need to let go of her and leave. She asked you to leave, so ขอ leave. โอกาสงั้นเหรอ ฉันว่าแกเอาเวลาไปจัดการกีวีดีกว่าไหมอะไม่งั้นมันจะเป็นตาบาปของแกไปตลอดชีวิต ที่แกทำลายชีวิตของมีมพัง ส่วนฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ได้ปล่อยให้พีทเขาไม่มีชีวิตที่เขาต้องการ ส่วนแกไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันหรอก Oh, ooh, burn. Ooh. แล้วถ้าเราจัดการกีวีได้ แกต้องการอะไรจากฉันเหรอ ขอแค่เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราขอแค่นั้นแหละ งั้นก็ลองพิสูจน์ตัวเองดูละกัน ถ้ากีวีไม่ได้รับผลอะไรจากเรื่องนี้ แกก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เพราะเรื่องเนี้ยมันเริ่มมาจากแก Fix the mess you made. Like, bro, I don't understand why she's still in your house right now. The Popo เดี๋ยว could มันอยู่ข้างในก่อนนะ come knocking on your door. They know where you are เดี๋ยวติมไปดูก่อน to come arrest her. Hello. Oh, it's Tim. The nerve. You're gonna get so punched in your beautiful face right now. มึงมาที่ทำไม ผมขอคุยกับมีมหน่อยได้ไหม มึงกลับบ้านเลย เขาไม่อยากคุยกับมึง ผมขอร้องเลยนะสารวัตร ผมเป็นห่วงมีมอ่ะ ผมต้องเจอเขาจริง กูบอกให้มึงกลับไปไง เขาไม่อยากเห็นหน้ามึงละ ๆ มีม ออกมาคุยกับผมหน่อยนะมีมทุกเชี่ยเลยเนี่ย Oh, didn't I tell you we're gonna get punched? Oh, oh no. All right, calm down. I don't like him, but I like looking at him. All right, calm down. I like looking at him as well. Gosh. Y'all are some brawlers. มีมเป็นยังไงบ้างอะมีม ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองนะ มีมไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ มีมกับลูกอะผมจะดูแลเอง
มีมไม่ได้ท้อง มีมไม่เคยท้อง มีมหลอกทิมเข้าใจหรือยัง หลอกเหรอมีมหลอกผมทำไมอะ มันคงเป็นนิสัยนีมแหละมั้งเหมือนที่กีวี่มันเคยบอกไง ที่เขาโกหกว่าท้องอ่ะพวกคนที่เหี้ยมึงหลอกฟันเขาไหมมีม I just want to point out, just for the class, just in case you didn't know and hasn't been knowing, Tim's a hoe. Okay? Tim's a hoe, and it's his right. I'm not trying to slut shame nobody, okay? Because if you want to go nail and bail, that's your business. Everybody knew what Tim was from the start, including Miriam. She was warned by Eve before she slept with him, and she still slept with him, and she knew who he was. Tim has made no secrets that he's a player. None. Okay? It's very much his personality. And she still thought, I can change him. He'll love me. Girl, you knew what you were getting yourself into, okay? So for you to come and just be like, you nailed and bailed me. What did you expect, girl, from this type of human? We all knew he was a hoe. Why all of a sudden you're surprised that he didn't stay? Girl, you can't be mad at this man for being what he is. เกิดอะไรขึ้นอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมอะผมงงไปหมดแล้วอะ ทิมจะให้มีมอธิบายอะไรอีก มีมแกล้งท้อง มีมแกล้งตาย ทิมเข้าใจหรือยัง Okay, her saying she faked her death is kind of making Giwi look like she's telling the ทิม truth. กลับไปเถอะ But it's not ไม่ true. ต้องพยายาม Someone รับผิดชอบ actually อะไร did try to แล้ว kill มัน you. สายไปแล้ว เชิญไปหลอกผู้หญิงคนต่อไปเถอะ Girl, just tell him that somebody actually did try to kill you. Because that's the truth. Like, hello? Now he's gonna think Giwi's telling the truth. ผมขอโทษ Good. As it should be. ผมจะแก้ไขทุกอย่างเอง ผมจะทำให้อีกีวีชดใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำกับมีม ผมสัญญา Miriam? Are things looking up for you? ไปเถอะติด Uh-huh. You better take responsibility and you better fix it. Everything happened because you and your sister were just psychos. This really does remind me of Cruel Intentions, you guys. Like, honestly, those step siblings in that show. Oof. Is this based on that? Oh, is it? It's too similar. I mean, kinda. Like, those, if you've never seen that movie, Cruel Intentions, then you won't know what I'm talking about. But those siblings, well, step siblings, they did some nasty things to some good people for their own entertainment. What are you gonna do, brother? What are you gonna do? มาหากีวีดึกๆแบบเนี้ยต้องการอะไรหรือเปล่าคะ ผมจะมาขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ตำรวจเลิกยุ่งกับที่บ้านผม ไม่ต้องขอบคุณกีวีหรอกค่ะ เพราะว่ากีวีก็ทำเพื่อตัวเองเหมือนกัน ถ้าเราแต่งงานกัน แล้วคุณหรือครอบครัวคุณไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีพยายามฆ่าแบบนั้น สุดท้ายยังไงเรื่องมันก็ต้องเสียหายมาถึงกีวีอยู่ดี อุตส่าห์สู้กันมาตั้งนาน ยังไงก็ต้องไปต่อให้จบเกมแบบวินเนอร์ ถ้าคลิปนั้นไม่ถูกปล่อยออกไปเนี่ย ยังไงคนก็จะคิดว่ามิเลียมโกหกเพราะไม่มีหลักฐานที่จะบอกได้ว่าเขาถูกทำร้าย เพราะฉะนั้น ผมบอกว่าคลิปนั้นเนี่ย จะมีแค่คุณ ผม แล้วก็คนเห็นเหตุการณ์เท่านั้นนะครับ ที่จะได้เห็น ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ
กีวีจัดการคนของกีวีได้อยู่แล้ว Oh, girl, you just told him maybe it นั่น was. แหละที่จะต้องทำตัวเป็นสามีที่ดี เชิดหน้าชูตาภรรยาให้สมศักดิ์ศรีต่อไปเนี้ยพิษก็จะต้องเชื่อฟังกีวีว่าต้องทำตัวยังไง อนาคตของเราสองคนกำลังจะแชร์ร่วมกันอย่าดื้อนะคะ แค่นี้นะครับ อุ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ลงมาเล่นน้ำกับกีวีก่อนเหรอคะ ไม่ดีกว่าครับ พรุ่งนี้งานเช้า ขอตัวนะ ยังมีอะไรที่สำคัญไปกว่าความต้องการของกีวีอีกเหรอคะ Oh, oh. Miss Gooey. This girl always gets what she wants. She wasn't so evil. I would be so obsessed with her. I hope Dan sees this. I hope Dan heard what she just said. I control my man. Girl. จูบสิ Oh, he hates her so much. Oh, Dan. Bro. You need to throw her under the bus right now. Your time has come. Oh! You know what? I'm not going to watch the preview for the next episode because I cannot watch it today and I do not want to be thinking about it all night. So I'm going to do myself a favor and I'm not going to watch the preview. So yeah, that was a great episode. Another great episode. I'm so happy Miriam's truth is finally out. Like, I feel like now she's telling the truth, I can feel sorry for her again. I really, like, in good conscience, I couldn't be on her side while she was doing all of these things, especially to Eve and Tim by extension. Even though Tim's not the greatest person, he actually didn't do anything illegal or bad to her that she wasn't aware of. So her revenge on them was just the most unhinged and unnecessary thing ever. Yeah. She ruined Tin's career. She lied and she ruined Tin's career. And all she had to do was tell him the truth. Like, all she had to do was tell that man the truth, and he would have helped her. And the bad people would have gone away. And I know. The drama wouldn't be drama if it wasn't for, that. But let's think logically. Let's pretend that this is not an act of fiction and this was happening in real life. She should have told Tin everything from the start. She should have told Tin about Giwi, about Pitch's dad, about the hard situation that she was in with them. Like, she got out of it, right? And 5 years passed after she got out of that whole situation. I don't know how or why she got out, but she did, right? And there was a good 5 years where she was not involved with Pitch's dad and Giwi's business, right? So however she got out of it, she was okay. So even if she didn't tell Tin then, but 5 years later when Giwi all of a sudden wants to blackmail her, no, not Giwi. When she sees Tin Pitch's dad and he wants to be all sleaze bag, right? And then, all of that. She could have said something. She could have said something then, but she chose to take the evidence that could have put both of them in jail, right?
she decided to use it to blackmail them, and it backfired on her. And then she lost the evidence, and Gooey got rid of it. I don't know if Gooey really did get rid of it, because Gooey seems like the kind of person who would want to have that as leverage over someone forever, right? I mean, she said she burned it, but Miriam's quick to believe anything these days. So it's possible that Gooey didn't get rid of the evidence. Telling her she got rid of it would make her stop trying to look for it, right? So the fact that Miriam didn't have a backup, it was just silly of her to have that evidence and not do anything with Tin to help herself. And then, like, it's just every time she could have used his help, she turned him down. Because, what did she say? Nobody believes the victim. Why would they believe you now, though? All you've done is lie, and all he did was believe you. The fact that the man believed your lies means he would have believed your truth. And now that he knows that you've been lying, anyone with common sense who wasn't in love with her wouldn't believe anything she said ever again. But for some reason, Tin actually does believe her and still wants to help her, which is good, because honestly, she's still the victim at this point. She is. She tried to be the villain, it didn't work out, and now she's back to being the victim. And I'm glad that he wants to help her. And I'm also glad that Eve wants to help her, because she did something so bad to Eve. And even when Eve came, she was like, what are you doing here? Like, she was still so angry at Eve, even though Eve didn't do anything. And, you know, and Tim wants to help her. Tim, I feel like Miriam being upset with Tim is, I guess, she has every right to be upset. I'm not saying she's not allowed to be. But if you know that somebody is the way they are, and you think, oh no, I'm definitely different, and then they show you that they are the way they are, even if you think you're different, you can't be upset with that person. You can't be upset with someone for being who they are, and you know who they are when you got involved with them. Like, she can't, like, it just doesn't track for her to be so mad at him for being a player. She knew. So, but she has every right to be upset. He did hurt her, and he was playing games. Like, she's not wrong about that. He was playing games, and he did kind of use her to get to Eve. So she has every right to be upset. But I feel like she's more upset about the fact that they're not boyfriend girlfriend. That's the vibe I'm getting. But anyway, he says he wants to help her, wants to take responsibility for the bad things that he's done. And that's the part of Tim I actually like. I don't like him for Eve or for Miriam, but I actually like the fact that he knows that he did wrong and he is trying to do better. And I want Miriam to realize that she also did wrong and she needs to do better. I don't think people like Gooey or Matt will ever realize their wrongdoings and try to do better. I know they're the villains. They will stay the villains until the end. And that's okay. But Miriam, I want Miriam to have a redemption, you guys. I want her to have a redemption because I felt sorry for her from the beginning. And I need for her to have redemption so that, you know, I'm justified in feeling sorry for her. Because I do feel bad for her. But not in the moments where she's doing things that obviously are just wrong, plain and utterly wrong. But like I said, karma is real. Tin wants to talk about karma's not real. Karma's real, and Miriam's been playing with fire, and she got burned. But yeah, I need for it to not have been Pitch who hit Miriam. I need for it to not have been him, you guys. I need for it to not have been him. Can you imagine if it was his dad? And the dad's talking about, was it you? Tell me if it was you. Because if it was you, then I can help you with my power. Like, if it was him and he's saying those lines, then hypocrite. You backstabbing hypocrite. But I really, truly want it to be Matt. I need it to be Matt. I need for Pitch to be doing this because he's trying to protect Matt. And I want Matt to get caught and go to jail, along with Gooey.
Please. I hope Dan didn't actually delete the video off of his phone. I hope he has a copy somewhere. Like, he has to, right? He has to have a copy. Dan holds all the evidence, you guys. He has the murder weapon, the evidence that Pin collected against Skiwi, that, you know, she was the one who got rid of Mikey. And he has the actual video that he took while he was disposing of Pin's body. He has all the evidence. He has it all. Go to the police, my guy. I mean, he's gonna eventually end up in jail as well because he did bad things, but send her to jail as well. Anyway, I can't watch episode 15, but please believe if I wake up early enough tomorrow morning, I will watch it then. But yeah, thank you for watching episode 14 with me. I hope you enjoyed it. I will see you in the next video. Bye.